My people, Very Dark Man don cry come out for pain, talk say why celebrity go carry money go give Bobrisky. Say celebrities dem dey encourage the bad thing wey be say Bobrisky do. E come also talk say wey dem take donate millions give Bobrisky, e show say Nigeria government no know wetin dem do when dem sentence Bobrisky to prison. But before I start this video, make I welcome una, especially how una dey. Good morning, good afternoon, good evening, depends on the time wey you take come across this video. Now, people, make we talk about the matter wey dey street o. Na wetin we see for street we dey carry come. The Very Dark Man don do video after Bobrisky don name the list, okay, the list of people wey be say e give am money wey e come out for inside Kirikiri. A lot of celebrities name wey Bobrisky mention, some wey I go still remember, I go tell una now. E mention name of Don Baba, Don Jazzy. E mention Tiwa. E mention Funke. E mention Tonto Dikeh. E mention a lot of people. Muyowa, a lot of celebrity. So even one of our brother wey be footballer wey dem dey call Victor Osimhen. So as Bobrisky come post am, everybody come cast for social media. People dey hold head. A lot of people dey calculate all the money. All the money wey some people calculate don dey go about 100 million naira. So na Very Dark Man come make video now, come and say why dem go give Bobrisky money. Make I just read the short headline concerning the matter, okay, before we continue. He talk say Bobrisky is not a good role model. It was very wrong for popular Nigerian celebrities to contribute and donate almost 100 million naira to Bobrisky while he was in prison. The money should have been donated to improved communities in Nigeria. Very Dark Man cry come out in pain o. Na wetin he talk be that, my people. And he come still talk one matter. He talk say he go do borehole for one community. Say till today never pay finish. Say I hope if he cry come out, dem go come give am money. Make we talk about wetin the Very Dark Man talk concerning the celebrity wey be say e give Bobrisky money. Okay, I don do the video, the list of the people wey give am money. The video wey I upload before this one, una fit go check am, my ogbonge and amazing people. So Very Dark Man make video, he really vex. He come dey talk say why dem go donate money, why dem go donate money give am? Say dem dey support bad thing for the community. Say dem dey support bad thing instead of money wey dem go donate take do better thing. Why dem go go give Bobrisky? Say Bobrisky no deserve all those millions wey dem donate give am. Say money wey dem suppose donate put for community. Na he come still take make that statement talk say money wey he take do borehole, he never pay finish. And some persons wey donate money give this person, so maybe Bobrisky, we don see the person before with the Very Dark Man. Someone like Victor Osimhen. Una know say na Victor Osimhen and the Very Dark Man na get that go Davido marriage wey everywhere, you know, shock this year for Chioma and Davido's wedding. Una get so if that thing, if you come pain, I go say ah ah, how e person wey no go donate money. Now some people come talk for some post wey dem for post this thing, talk say e like make people give Bobrisky 1 million, e no concern the Very Dark Man. Why some people still dey support the Very Dark Man? Now so make I go carry the matter o. Make I carry am come here, my people. Wetin una think? Una think say Very Dark Man get right to call out the celebrities wey give Bobrisky money, or he no get right to get to even put mouth? Money wey dem give am no be from him pocket. How una see the matter, my people? Because na the matter wey dey go viral now for social media na be this, my people. If una watch the video wey Very Dark Man do, una go see say him really vex. If no be say copyright, I for play him video here, but you know say him still get YouTube channel. I no wan make copyright come enter my channel. I for come play am for here. Him really para say why dem go do that kind thing, why dem go give Bobrisky millions like that. And the thing, my people, a lot. I don't know if I fit read some of the comments wey some people give am. Somebody for where if dem post am so for gossip me, this person tell am say na your money dem give Bobrisky. You know, so a lot of people, Baba is a cautiously activist, no dey fear anybody. Some people talk say the Very Dark Man no also dey fear anybody. If you wan call out anybody wey give those people name. So wetin una think? Because he talk am say if you wan go do borehole, hope say these people wey give Bobrisky money, dem go still give am money take support am if he cry come out. While some people dey talk say make Very Dark Man cry blood, say dem don already give am the money, dem don give am. Some say make go all transformer. So my people, na the matter wey dey be that o. So make una let me know for the comment section if una support the Very Dark Man for the statement wey he come make, or if una no support am. So my amazing and ogbonge people, na the matter wey I carry come be this. Make una no forget to subscribe, like and share. Make una also follow the page. I go dey see una for my next video. And make una let me know wetin una think, very important. Before I end this video, my amazing and ogbonge people, subscribe to this channel, and you can also support my membership. If you feel like you want to support wetin I dey do for this channel, you can also join my membership, my amazing and ogbonge people. So na here I go leave the tori for una, my people. I go see una for my next video, and bye for now.